Eugenio Halyorina, idi July 13, ni Brenda Halyorina, idi July 7. Kasapay di pagyaman da Floro Halyorina and family. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dako kada kayo. Iraman tayo pa ngay karalagan, ti special intention, ken pagyaman, Damis ba Inesis, Gordon, and Luis Bernadette Bruce. Pagkabsat ni Apo Diyos, iso ti mangtad ti inspirasyon kada tayo, iso ti mangtad ti sirib. Laing ti sariri tayo nga agtrabaho iti arban na. Agtalag tayo iti grasya ken pamensyon na. At numarog na ikaw tayo makirano, di lagi na Santo Amirio, bigbigan tayo, dagiti basbaso tayo. Pagbabawian tayo, idayan tayo, mamati tayo, ti Diyos manangasi ken managayat. Sika anay baon, kat napaimbagan dagiti puso nga agbabawi, ako kasyan na kami. Sika nga imay kat na ayabang dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Sika si tutugaw iti makanawan ti Ama, kat no ibabaot na kami, apo kasyan na kami. Kasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipanaryo iti biyag na agnanayo. Kumararap tayo. O Diyos, hindi pa nakairurumen ti anak mo, pinabangon mo, tinaidasay alubong. Ipaay mo kadita da kami amamati, maagdaan kami dinasantuan, alagaan taken. Rokatan na kam kadi iti panantagabo ti basol kada kami. Ket irakpat na kami kadagiti ragsak nga agnanayo. Gapo ken ako may so Kristo nga anak mo ket Diyos. Makipagbiyaken, makipagarikan ka, hindi timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon, nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Genesis. Inrubuat ni Jacob ti amin na sa Nikwana, ket napan ijay Beerseba. Nang idatag sa jay, kadagiti sakripisyo, nga agpaay ti Diyos ni Isaac nga amana. Iti rabii, nagsao ti Diyos ken kuana babaen ti maysa a paramata. Jacob, Jacob. Anya apo, insungbat ni Jacob. Siya ti Diyos hinunana. Di ka agbuteng ang mapan iti Ehipto. Pagbalinek to dagiti kapututang anaindakla na nasyon sa jay. Kuyugen ka amapan iti Ehipto, ngem isublik to metlaen dagiti kapututang ditoy. Addanto ni Jose iti denlam inton matay ka. Nagluwas ni Jacob a pinmanaw iti Beerseba. Inlugan dagiti lalaki nga anak ni Jacob ti amada, dagiti anak da, ken dagiti asawa da kadagiti karison, a pinaipan ti ari a pagluganan da.
Innalada dagiti animal da, ken dagiti sanikwa ana ornong da iti Kanaan, ket napanda ijay Ehipto. Ikuyog ni Jacob, pinauna ni Jacob ni Huda, ket dawaten na asabten na ida ijay Gosen. Idi sumangkeda, limugan ni Jose iti lugan na, kapakigubat ket napan ijay Gosen tapno sabaten na ti tatanga. Apaman ang nakita na ti amana, inarakot na ni Jacob, ket nabayag ang nagsangit ni Jose. Kinuna ni Jacob ken ni Jose, ita, si sasagana akon amatay, nakita kam, ket napanegnekat as ibibiyag kapailaeng. Ti sao ti Apo. Isalakan ti Apo dagiti nalinteg at tao. Agtaleg ka iti Apo ket agaramid ka iti naimbag, agned ka iti daga, ket awan ti pakaan-anuan. Sa pulem iti Apo ti rasak mo, ket itegnan to ti tartarigagayan. Isalakan ti Apo dagiti nalinteg at tao. Aywanan ti Apo dagiti agtulnog ken kuana. Ket tawiden danto agnanayon ti daga. Di danto agtagaba iti tiempo ti didigra, iti tiempo ti bisin, dinto agkurang ti kanenda. Isalakan ti Apo dagiti nalinteg at tao. Adaywan ti dakes ket aramiden inainbag. Ket ti kapututan at naedlong nagnanayon iti daga. Ayaten ti Apo ti kinalinte, ket di na baybayan nagdi na pudno kat tao na. Kasalakan ti Apo ti Isalakan ti Apo dagiti nalinteg at tao ket sa lakmiban na ida iti tiempo ti riwibo. Tulungan ken ispalen na ida. Iti managdakdake, may ispal ken may salakan da, kagtamang da, pasalakmiban ken kuana. Salakan ti Apo dagiti nalinteg at tao. Dagiti sa uama ka itertiyan na nayon agyan. Alleluia, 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 at daken ka dagiti sa uama ka itertiyan na nayon agyan. Ti Apo at ako mga kada kayo. Iban na kay waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na dumngeb kayo, ibaon kayo akas karnero itayan ti arban dagiti lobo. Ngarod na annat kayo kumaakas ti uleg, ken naamo kayo kumaakas iti kalapati. Agannad kayo kadagiti tattao, agsipot ta tiliwan da kayto, ket ipanda kayto iti pangukuman. Sapliten da kayto iti uneg dagiti sinagoga da. Gapukan niyan maisaklang kayto iti sangwanan dagiti agtuturay ken ar-ari. Tapno panignikan nyo kadakwada, ken kadagiti hintil tinaimbag adamag. Ngem diyo pakadanagan no anyan to ti sawenyo, wenno kasanon to ti panangisauyo, inton adda kayo iti sangwanan ti ukom. Maipaltiing to ti sawenyo inton dumteng day ka atiyempo, ta saan to nga agtaod kada kayo ti balikasyo,
agtaod to ti Espiritu ti Amayo nga agsao kada kayo. Papapatay to dagiti tattao dagiti kakabsat da. Kastan tumet ti aramidan dagiti amma kadagiti anak da. Busuren to dagiti anak dagiti naganak kadakwada ket papapatay danto ida. Guragan da kay to dagiti tattao gapukan niya. Ngem ti si asino man ang makaibtor agingga iti panungpalan maisalatan to. No idadanes da kayo iti maysa nga ili, in kayo agkamang iti sabali nga ili, ibagak kada kayo, adiyo, diyon to pa'y malpas ti trabaho yo ti amin nga ili ti Israel, inton umay ti anak ti tao. Ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbaga rabitay amin Apo, good evening. Happy birthday kadagiti ang birthday ni gadutahan dayo sa akin nagbasit isupo yun tong ni Jimanang ko na ikamang timay sa lugar idikwan kaslamot la kadagiti others ita feeling limaban mo nga kagawad ni maikadwa umuna ni nangabak ya mo na maikamano dandanin sa may mesan sa lang lamok tiyan perma kumaabak ko may kapiton sa hindi may kadwa ni nagpangatong sa di ba may sunsa ti number 1 kakunaktan niya na sus kasanuwarutan di pa naawan na kapitan si kati mga facility ti meeting yung anya mo ti aramidan kunak ko adda ka mo apay sakti o may mang meeting niya bibiyang kog tapang ba nagkagawan mo adda ka mo kung nanaga apay ay facilitate mo ta meeting apay niya ti bibiyang kog hamo nga misa ko maday ta meeting kunak di talit na nga nga kaslakan adda mang tulong adda mang ibaga kanang mang saranay inya ti kunak mag hindi adya mo ano jak mga nagkagagawad kunak mo panasak to mga taa kagkagawad ti sa ti kunak adda ka mo kunak kadlakas di pang dati Ebanghelyo tayo nga imbaga nga iti pangukuman uri ti panagsao tayo kasla no kitaan tayo haan nga aggapo kada tayo dahiti palaan ti aramidet na nipod pa idi mangmangted ti recollection mangmangted ti retreat mangmangted ti dahiti kahit ako man iti agtok kumakadagiti tattao kung naghumili may salaan ti kararagoan niya dayjay apo ibagam kadakwada ti kayat mga ibaga babaon kanya kaya nga sa uwan, haan nga siya ti agsasao. Uwan agsao ak na siya to karabita bak nga ron nga pagpaday. Papada tayo abakan lang. Siguro nga kati agsermon ka nga malmalpas. Kaya yung pati agsao magmalmalan. Kaya dyan siya ibagbagat kanya na nga. Kaya dyan ibagbagat nga uwan agsao ka siya instrumento naglaan. Ngam dyan kada inspirasyon, wala dyan kayat mo nga ibaga kadakwada. Iso ka di at di mensahe nga maidano. Na ang nga di bukod ko nga mensahe hangad usaron na lakas di ko mati ti kaya nang ay kayat na nga ibaga kumaday toy ta kuna ni Apo Jesus kadagiti atalan na ibaon kayo akas urbon akarnero tayang tilumo narurungsot irurumanda kayo to isaklang da kayon to kadagiti Sanhedrin, isaklang da kayon to kadagiti ukom. Kasla maparigat kay to, ngamti agtalinaad nga maparigat gapo kanya ti kunan ni Apo Jesus, maaywanan ni sungod nga kunan nga sa lakniban na dagiti agbuten ken kuana. Kuwan kakabsat nagpintas nga pampangunutan nga nugayan no aramaten tayo tinagan ni Apo Jesus, uray ti panakilangan, uray ti panagawis, uray ti panangisuro, napinpintas na aramatan tayo tinagan na, taiso na nga mismo, ti espiritu iso ti agsas o kada tayo. Kaya nagpintas nga pangunutan nga, tigayan kadakkelang nga armas tayo, haan nga da tayo. Haan nga di bukod tayo, kaya't nga sa adda ti espiritu nga mang papapigsa kada tayo. Tilarigat na nga dagduma ka, sa bali mga espiritu di jay isa o tayo, nang runa no, dahil tayo sumanao tayo, tayo maipapantibiyag ti sa bali. Ako pas na nagdanas ng pagtutungtungan, ako tayo mga nagragsak ng pagtutungtungan, tibiyag, akin bibiyag, kahantay mga business. Di mo lang mabalin tayo kung mga iranod ka, dahil tinasayaat.
Dahil di mabalintay ko mga kapintasan nga iranod ka dahil kinaimbag iti kakabsat. Isa dahil iti kung kunan nakakabsat. Nga sa dino man nga papanantay ko sa dino man nga akon tayo, anyaman nga aramidan tayo kuma itinagan ni Apo Jesus, kaslakas niya kuma ti ibagana. Nga dahil amin nga aramidan tayo para kenkwana. Amin nga aramidan tayo, no kuna tayo uray ti misyon tayo hantay akukwa. Kukwa na. Kapit ko na yung uri ka dagita pa nagtarakan nyo ti Apuyo. Italog mo kini Apo Diyos, instrumento na kaamang isuro, mga dalid taubing, mga padakilid taubing, in the end, kukwa na, bayang nga agtrabaho, ti Espiritu para kinkwa na ngam aramidem jay, obligasyon mo. Nagpintas pa ti kunana ti Mahudi. Adamo na ti pagsasaumi nga papadi. Tagdadagiti talaga na nakagagagot, apati, walo timisa na nga agmalmalam, talaga na nakagagagot, kunana ka ni isalakan mo matilubungan, kunani. Di pa inaisalakan ni Apo Jesus, kunana. Kaya ti nagpintas na timbaga na, kunana ni. No, idadalas da kayo, iti maysa nga iliin kayo, agkamang ti sabali nga ili, ibagap kada kayo, di yun to pa'y malpas, ti trabaho yo ti amin nga ilili ti Israel inton umay ti anak ti tao kunana. Kaya na nga sa nagtrabaho tayo. Kala ko madakang mga papadi. Mayalis kayo, Father. Kay madanagan. Dandanay. Kas ano mo dali tayo, hantay na to kay tibiyag na. Hantay nga problema na dyan. Bayan nyo nga ni Apo Diyos. Sa balin tumot nga inspirasyon. Haantay nga ma-perfect ti misyon. Awan maka-perfect nito kay Apo Jesus. Ka di na pa'y napagbalbaliw amin. Di na pa'y napamati amin ijay. Namamuyo ti ko na ni Mother Teresa. Kuna na kanya tinapintas nga imbaga ni the late Mother Teresa, the living saint, idi ni Calcutta, Teresa di Calcutta, anya ti kunana, I'd rather be faithful than to be successful, kunana. Kakas di mula ang ti panangipakaray ti biyak tayo. Sa dinuman, barangay, pamilya, iti trabaho, aramidan tayo, amin di kabaulan tayo, basta na po doon trabaho tayo, bayan tayo, nanyati pagsasauna na dyan, do your best and God will do the rest ko na dyan. Kalagasi ko ipapatin kag pabasa di anak mo, at dalat mo at pumalya, alam mo nga problema na ituloy mo lang ka. Kala ko mamon no barangay official ka, ipapatin ka serbi, addan tulad ta kritik mo man. Addan tulad ta nga makapagustokin ka. Ipapatin mo ti agbiag na nalimtag no pati ko mawon mo saya atin ko addalat tamot hano na po. Well, kasta nga talaga ti biyak tayo. Haan tayo ang ma-perfect. Kaya sulit ti kunana, I'd rather be faithful than to be successful kunan ni Mother Teresa. Usto day dyan. Basta ang talinaod tayo ang pudno, di resulta na bayan tayo nga ni Apo Diyos ti manghusga. Aramidem amin ta kabailang, aramidem amin ta pigsang, ura irurumunda ka, baamon nga ni Apo Diyos ti agtrabaho. Tahaan tayo nga kabailang, kunanan to pa'y nga mismo, di yun to pa'y lanalpas ti misyon nyo ti amin nga ili ti Israel, kuna Israel na rin dyan, kanyang tulak ti sa ngalubungan. Kas di mo't sa ti kunadangod kanya nga papadi ka, don't try to please everybody, kunana rin dyan. You'll never please everybody. At dan tulad ta, haan nga mga yatking ka, rupak pailaan ka, adong nga din. So, or-orayan nyo, dahil dyan, nagagwapo nga sumuwan, natayan, nagwapo, natangos, nakiyot.
mararag tayo kakabsat, tapno da tayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayo-ayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Daton kadagita iman, ket may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay gloryahan tinagan na, ken kastama kapagimbagan tayo, ken di kadabukan tinasantuan nga iglesia. Ipaay mo kadapo, tagalusan na kamday ti asakripisyo, ket iti inaldaw, degdegan na tiregtami amang gunod iti nailangitan abiyad, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yun. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno unay ama ikarigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santon nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi rambakan mi asi aayat ti papatay na ipaduyak-yak mi tinabiyag a pamati ti panagungar na urayan mi tinatalged anam na tinagloriaan na panagsubli ng to dito'y daga. Anan sata makidanggay kami kadagiti sa santos ken amin nga angheles, amang ibunan nagken ka ket kunami adi at sarday. Santo, Santo, iti ako, Diyos dagiti amin ang kaswan, ilangit ken dagan at muda, iti pa kay daydayawan. Usana iti kamatwan, madaydayaw ti Pudno unay apo, abiit ka akinasanto, kat sika ti gugwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagito'y adaton. Tapno pagbalinan, kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara, ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, kat kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagik isa maiyawat to ang maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon at tulad. Iso ang maibuyat to ang maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pamati, babayan ti cross mo, ganin ka panagungat. Itingarod pa nang ilagit mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ang maikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami ang makirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaisak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti